Саханефтегазсбыт компания бүгүҥҥэттэн уматык сыанатын үрдэттэ. Ол курдук, АИ 92-лээх бензин 3 солкуобай 6 харчынан, 95-тээх 3 солкуобай 9 харчынан, дизельнэй уматык 3 солкуобай 8 харчынан, АИ 76 уһаннаах 2 солкуобай 9 харчынан ыараата. Атын да компаниялар республика бары заправкалар станциятыгар уматык сыанатын үрдэппиттэрэ бэлиэтэнэр. Бу балаһыанньаны билсэн баран, Саха Республикатын Ил Дархан эбээһинэһин быстах кэмҥэ толорооччу Егор Борисов маннык быһаарыныыны ылынна. Я понимаю, что такая ситуация сложилась в целом по Российской Федерации, но это не значит, что мы должны думать, и чтобы сразу принимать такие резкие решения. Думаю, что сегодня в Саханефтегазсбыта есть резервы, которые могли бы выдержать определенную конкуренцию и при этом не поднимать такими резкими темпами цены на нефтепродукты. Государственный комитет по обеспечению безопасности и жизнедеятельности населения республики тоже допустил оплошность. Они должны были эту ситуацию держать под контролем. Я думаю, что они ответственность в этом плане понесут. Но я всегда подчеркивал и подчеркиваю, что предприятия, организации республики не должны думать не только о своем благополучии, не только о своей прибыли, но прежде всего они должны думать и всегда заниматься с учетом интересов потребителей республики. Это наш народ, наших людей. В связи с этим я принял решение отменить решение, которое принято сегодня этим предприятием, дал такое поручение правительству республики и самому руководителю предприятия. И я обращаюсь ко всем руководителям хозяйствующих субъектов республики. Я понимаю, что мы живем, работаем в условиях рыночной экономики, но это не значит, что мы должны допускать время от времени резкое повышение цен и тарифов на товары и услуги. Мы сегодня должны заниматься с учетом интересов всех, конечно, и предприятий, и в том числе потребителей, населения, юридических лиц. Маны сэргэ дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба өҥөтүгэр уонна уот төлөбүрүгэр сыана эмиэ үрдээтэ. Ол курдук электроэнергия тарыыбыгар уларыйыы киирдэ. Киин гаас ситимигэр холбонон олорор куорат нэһилиэнньэлээх пууннарыгар биир сыаната 4 солкуобай 4 харчыга, оттон уотунан сылытыллар дьиэлэргэ 3 солкуобай 1 харчыга тэннэстэ. Тыа нэһилиэнньэлээх пууннарыгар сыана биир кэлим, 3 солкуобай 1 харчыга тэҥ буолла. Оттон коммунальнай хаһаайыстыба өҥөтүгэр сыана 10 бырыһыанынан үрдээтэ. Ол курдук тариф олорор дьиэ усулуобуйатыттан тутулуктаах, үрдээһин ортотунан үс мөһөх биэһин солкуобайга тэннэһэр. Оскуола иннинээҕи саастаах кырачааннары оҕо саадынан хааччыйыы дойду биир тутаах соруга. Республикаҕа бу өттүгэр эмиэ биллэр хамсааһын таҕыста. Ол курдук саҥа бөлөхтөр аһыллаллар, оҕо саадтара үөрүүлээх быһыыга үлэҕэ киирэллэр. Аппытын оҥордубут эрэ. Кырачаан Вованы кытта күннэтэ эбээтэ бодьуустаһан, этэргэ дылы сиэниттэн хараҕын араарбат. Оонньуу таарыйа А букваттан саҕалаан ахсааны үөрэтэр. Аны күһүн Вова үс сааһын томточчу туолан оҕо саадыгар барыахтаах. Ол эрээри кини иннигэр уочаракка 4 тыһыынчаттан тахса оҕо сурулла сылдьар. Исаакка бардар хайдыат оҕолору кытта хаҥарарга үчүгэй үөрэниэтэ. Оҕо саадыгар уһун уочарат субуллара бүтүн дойду үрдүнэн үгүс ыалы мунчаардар. Республикаҕа бүгүҥҥэ 12 тыһыынчаттан тахса кырачаан уһуйааҥҥа бараары уочаратын кэтэһэр. Маныаха халбаҥнаабат сурук быһыытынан 2016 сылга диэри ити боппуруос быһаарыллыахтаах. Аҥаардас бу сылга 6 тыһыынчаттан тахса саҥа миэстэ аһыллыахтаах. Ону таһынан негосударственнай уонна чааһынай предпринимателлары предпринимателлэр бу эмиэ оҕолору дошкольнай үөрэхтээһининэн хабаннар үлэни ыытыахтаахтар. Оҕо саадыгар эбии миэстэни арыйыы киин куоракка былааннаахтык барар. Ааспыт үөрэх дьылыгар федеральнай субсидияттан 10 мөлүйүөн тыырыллыбыта. Ону туһанан 10 оҕо саадын үһүс этээһин уларыта тутан, эбии 220 миэстэ аһыллан турар. Именно бу группа аһылларыгар диэн управлениенан эмиэ хаҥа эбии кадрдар көрүллүбүттэрэ. Икки воспитатель, биир помощник воспитатель үлэлиэхтээхтэр. Кэлэр үөрэх дьылыгар республика үрдүнэн 10-тан тахса улууска уонна Дьокуускай куоракка саҥа оҕо саадтара аһыллыахтара. Манна эбии Сахам сирэ 21-ис үйэҕэ хамсааһын иһинэн 17 уһуйаан үлэҕэ киириэхтээх. Туһааннаах үлэҕэ барыта 105 мөлүйүөн көрүллэн турар. Биэһэ миэстэлээх диэри диэн биһи нормативпыт. Үксүн таас детсада тутар буолуут билин кэнники. Онто ол детсадтарбыт хаачыстыбалара ааспыт сылларга үрдээ үчүгэйдэр этэ, ичигэстэр. А как тебя зовут? Здравствуйте. Это Иванова Алина. Саҥа сырдык дьиэҕэ көһөн киирии Дьокуускай куорат 15 нүөмэрдээх Хотугу Сулусчаан уһуйааҥҥа чахчы да үрдүк үөрүү. Үөрэтэр чэбдигирдэр кииҥҥэ барыта 600 оҕо сылдьыаҕа. Манна үүнэр көлүөнэ туһугар барыта олохтоммут. Уһуйааҥҥа музыкальнай компьютернай студия, оннооҕор театр, бассейн кытта баар. Принятая программа по строительству детских учреждений, которую мы начали реализовать последние 2 года интенсивно, и с учетом направления источника финансирования не только за счет республиканского бюджета, не только за счет бюджетных фондов, которые зарабатывает республика, но и за счет федеральных денег, и в том числе за счет привлечения иностранных инвестиций для того, чтобы решить эту задачу. Күлүм чаҕыл мичээрдээх оҕо аймах дойду кэскилэ. Ол иһин туох баар үлэ барыта оҕо ыччат туһугар. Ити иһигэр бары ирдэбилгэ сөп түбэһэр оҕо саадын тутуу болҕомто киинигэр турар. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Амма Чакырыгар кэнники сылларга уу тоҕута сүүрэн, нэһилиэк сирин улаханнык алдьатта. Олохтоох дьон үөскээбит кыһалҕаны туоратыыга республика дьаһалтатыгар санаатын биллэрбитэ. Маныаха бырабыыталыстыба бэсэдээтин солбуйааччы Петр Алексеев баһылыктаах анал хамыыһыйа тэриллэн, бу күннэргэ миэстэтигэр тахсан балаһыанньаны билистэ. Саргылана Харитонова салгыыр. 2001 сыллаахха Чакыр ойуурдарынан шелкопряд ааһан, 12 800 гектар ойууру суох оҥорон барбыта. Ол түмүгэр тураннар уулара лаппа биллэн, бастакы тоҕо түһүү 2005 сыллаахха тахсан дэриэбинэни үс чааска барбыта. 2006 сылтан дьаһал ылыллан ууну атын сиринэн сүүрдэр дэлби тэптэрии үлэлэрэ муус устар ыйга барбыттара, онуоха ыксаллаах быһыы-майгы министерствотын нөҥүө 1 400 000 көрүллүбүтэ, ону сэргэ аппаны буорунан толорууга диэн 2 мөлүйүөн көрүллэн бөҕөргөтүү оҥоһуллубута. Ол эрэн күн бүгүн сир сиҥниитэ салханар. Химис сайын ирэр тугун буорун бар була ди. Сразу манна сразу халаммат ирэр. Ол ирбитин түгэҕэр онно муус бар була. Онно була хүббәччэн сантиметр защитный слой диэн бар. Ону була холура шелкопряд сен көбер ди бир хал. Очону була сирин ирере дириңен берер. Защитный слой диэн уллаалар. Холура ол мууһун ирде даҕаны ирэн бара турар, уу бөҕөтө биэрэр. Термокарстовый процесс диэн улаата. Хуманан кэллэҕинэ маны бартын хайах сон деревнең аарын дьаларын хөп. Күн бүгүн үс туран көлгө кубулуйан силбэһэн тураллар. Көрөргүт курдук уу таһыма билигин да үрдүк, олохтоохтор бэйэлэрин күүстэринэн туох кыалларын оҥоро сатыыллар. Наһаа турбуттарын бэйэбит тугунан хайыйдыбыт. Пластмасс турбанан самотек сифонната уровеннерин түһэр. Бу бэтэрээ тураҥы түһэрдибит. Аннара ол эстери барбыт аппатынан эмиэ алааска түһэр олоробут. Рабочай хамыыһыйа састаабыгар айылҕа харыстабыла министерствотын, уу сыһыаннаһыыларыгар департамент, нэһилиэнньэ көмүскэллээх буолуутун хааччыйар госкомитет уонна ойуур сыһыаннаһыыларыгар департамент бэрэстэбиитэллэрэ киирэн үлэни хамнаһы торумнаатылар. Үөһэттэн беспилотниктары, беспилотный аппараттар кэлэн үөһэттэн түһэриэхтэрэ. Маны таһынан космическай снимоктар нөҥүө көрүөхпүт, упсайынан төһө киэҥ сиргэ, хайдах бэйэлэрин кытта ситимнэһэн, биһитинэ танал булан оҥостоммут олохтоох былааһы кытта бартын сөбүлэһиннэриммит. Бу бүгүн кэлбит рабочай бөлөх сыл устатын тухары үлэлиэҕэ. Түмүккэ хамыыһыйа быйылгы сылга бырайыактар үлэлэри ыытарга быһаарыы ылынна, онуоха тустаах тэрилтэлэри кытта үлэ ыытыллыаҕа, кээмэйдээх үлэ үп барара учуоттаныаҕа. Хаппыт ойуурга саҥа бастар үүнүүлэрин маһы кэрдии бытаардар диэн нэһилиэк дьаһалтата хаппыт маһы кэрдиини бобору туруорсар. Онтон быһаччы үлэлэр эһиилги сылга ыытыллаллара сабаҕаланар. Саргылана Харитонова, Илья Лыткин, Саха телевидениета, Амма. Бу күннэргэ кырдьаҕас баай историялаах Бүлүү куората Саха сирин бары муннугуттан үгүс ыччаты түмтэ. Манна 11 төгүлүн бүтүн республикатааҕы ыччат ыһыаҕа ыытылынна. Хотун Бүлүү туонатыттан Мария Иванова кэпсиир. Быйылгы 11 төгүлүн ыытыллар ыччат ыһыаҕа бүтүн Россия үрдүнэн бэлиэтэнэр ыччат күнүгэр сөп түбэстэ. Ыһыах сүрүн бириистэринэн икки УАЗ микроавтобус турбут буолан, ыччаттар бары күрэхтэһиилэргэ сытыы киирсиилээх, илин-кэлин түсүһүүлээх умнуллубат түгэннэри көрөөччүлэргэ бэлэхтээтилэр. Ол курдук хоту улуустарга, илин уонна арҕаа улуустарга уонна ыччаттар холбоһуктара диэн түмсүүлэр үс бөлөххө арахсан тус-туспа күрэхтэстилэр. Билигин манна 26 улуустан. ыччаттар кэллилэр. Аны 12 общественнай хамсааһын түмсүүлэрэ кэлэн манна кыттыһаллар. Ыһыахха киис оҕоро диэн баара саамай ыраах сытар уһук хоту улуустартан кытта кэлбиттэр. Ол курдук суолун-ииһин аахсыбакка Анаабыр улууһуттан делегация кэлэн бэйэлэрин культураларын, таҥастарын-саптарын, астарын аҕалан дьүүллүүр сүбэнньигэр сиһилии кэпсээтилэр. Бу эбээннэр таҥастарыгар эбээннэр хаһан баҕар түөрт өҥү тутталлар таҥастарыгар. Ол буллаа хара, маҕан уонна күөх хараҥата сырдыга буолар сөп. Үгүс көрөөччү болҕомтотун тарпыт күрэҕинэн улуус-улуус аайыттан мустубут килбик мичээрдээх, кэрэ дьүһүннээх Айыы Куо күрэҕэ буолла. Манна Нам улууһуттан Сахаайа Захарова кыайыылаах үрдүк аатын ылла. Мин санаабар үчүгдүк кытынным дии санаатым. Кыргыттар эмиэ бары олуһун наһаа үчүгдүк бэлэмнэнэн кэлбиттэр, бары наһаа кыраһыабайдар, талааннаахтар, булугу өйдөөхтөр эбит. Маннык конкурстарга элбэхтик кыттыбытым. Улууспуттан хаалаан республиканскай таһымнаах эмиэ кыттыбытым. Опыт элбэҕи быһаарар эбит. Саҥа сэргэх тэрээһининэн эдэр ыаллар күрэхтэрэ буолла. Чөл туруктаах, бөҕө тирэхтээх, республика араас муннуктарыттан мустубут эдэр ыаллар күрэхтэстилэр. Түмүккэ Горнай улууһун Семеновтар дьиэ кэргэттэрэ кыайыылаах үрдүк аатын ыллылар. Бэлэмнэнии ыарахан этэ. Көрсүбүппүт. Биһиги Горнайбыт улууһа биһигини поддержкалаан. Биһигини өйөөн. Биһиги бииргэ үлэлиир тэрилтэлэрбит, хотуттарбыт, тойотторбут кинилэр биһигиттэн өйөөннөр. Мантан да атын араас таһымнаах күрэхтэр бэрт сэргэхтик ыытылыннылар. Среди северных улусов первое место заняла команда Кобяйского района. Бүтэһик финал хаҕана үрдээх сыҥааннар буолбуттара. Спорт спорт көрөтө мөккүөн манна спорт эрэ буолбакка эмиэ баар этэ. Онон бастатан туран эрэн бу эдэр ыччаппат үрдээҕин эрэммитим олох бүтэһигэр дылы инньэ гынаммын оттон ол эрэммит эрэлим уонна үлэлээбит үлэбит көһүннэҕэ бастатан туран эрэн Кэбээйим эдэр ыччатыгар барҕа махталбын тиэрдэбин. Бу кинилэр үлэлэрэ, кинилэр кыайыылара. Среди центральных заречных и Вилюйских районов первое место заняла команда Мегино-Кангаласского района. Ыччат республикатааҕы ыһыаҕыгар Мэҥэ Хаҥалас улууһун хамаандата 35 киилээх кэлэн бастакы миэстэни ыламмыт сүрдээҕин үөрдүбүт. Оҕолор Бу курдук саамай түмсүүлээх, чөл туруктаах, кыайыыга дьулуурдаах Мэҥэ Хаҥалас улууһа уонна Кэбээйи улууһа ыллылар. Ыччат ыһыаҕын толору биэриитин биһиги ханаалбытыгар от ыйыгар көрөөрүҥ. Мария Иванова, Иннокентий Колесов, Николай Куланов, Леонид Минкяров, Саха телевидениета, Бүлүү. Бүгүҥҥү сахалыы сонуммут маннык үтүө киэһэни баҕарабын, көрсүөххэ диэри.